Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Major Media Group or member an, assalamu alaikum wa rahmatullah. Báiyain bála asó, acá gorí alhamdulillah. Jumar tiyar gai. Yián to ekkán beci zoruri hóbor, onora buzái diya foribó hísabe zara bami no buzó, añí buzái dir. Hás gorí fura Rohingyar ducmon, Rohingyare genocide goráiye de íbar de asé head Doctor Aung San de asé, Min Aung Hlaing zibáye Aung San Suu Kyi r unarresting goijjé, íbaye de asé Min Aung Hlaing e cánda kuán loi ítare eri di félaiye aijja. February 12 tarík maze de asé ítare ei Rakhine Amyotha Party r gaunsong Doctor Aung San de asé aijja 12 tarík February 2021 din eri di félaiye cánda kuán loi Min Aung Hlaing e. En hoiyóre likké. Ítarare bon goijjíl de asé yar age. Ítar fúañti aró uggúa Win Hang buli hoó, Win Hang Aung. Ítarare de asé Naingan Pongma 122 nombor dara loi. Buijjó né? Ítarare de asé 22 bosórolla ziyól maijjíl diye. Ítarare 22 bosórolla ziyól maijjíl diye. Hó mac, 22 mac uddá no. Military unarresting gorí mottor, ziín de asé military hamot aibó, military sáñt dibó. Yar age sáñt diyóre de asé Rohingyar genocide goráiye. Ítarare de asé eri di félaiye, ar baki asé ítarare eri di félaibó Min Aung Hlaing e. Héçe bútottu ekzon Doctor Aung San. Buijjó né? Ar uggúa dhoóñr mujrim asé, hítareo eri dibo hañsáiye. Kuiratu, Kuttarasu, ítareo eri di félaibó. Tóile ziíne age, yar age military sáñt dil, military zettót maze unarresting goijjé ya, taráttu military zorurot óiye. Military ttu ítarar zorurot óiye. Héçe bútottu e soya. Aijja 22 tarík February 2021 maze, foila cúrur maze 22 bosór ziyól maijjíl de Aung San de asé eri di félaiye. Hotá buijjó? Kuiratu ro Chaking eri di félaibó hañsáiye. Tóile Rohingyar siyasot ókkole, e motte siyasot goró ya. Tuáñrare democracy aiyé hók dibo ya. Hók dibolla ítara dedde ya, eri dedde ya. Onorare hók dibo, Kuiratu ro di félaibó. Rohingyar hók dibolla, democracy aníbolla decor maze military, buijjó né? In gom gorí buzíyore, baade online maze aiccó bazi ókkol. Ar noóile cókole yián ma salama, ma alfu salama, cókole yián daháiyo. Siyasot inore buzíyore baade koumor muúntu aiccó, ki hóbor diyan hoiyó. Buijjó né? Ek nombor ducmon Rohingyare genocide goráiye de Doctor Aung San, Kuiratu, Kuiratu ro eri dibo hañsáiye, Aung San re ehón eri di félaiye. Buijjó né? Tóile Rohingyar ki háir óibo, ar naki cór óibo, iín onora buzí faro. Ar Rohingyar murubbi ókkolor abbáre hoóir bazi ókkol, onora ekkán alti falti cókol hotá loiyóre, alti falti hotá loiyóre de asé koumor muúntu cókol no deháiyar. Siyasot buzí baade koumore buzái, koum dile, age dile bekuf nái. Onora zodi koumore bekuf buzó de óile, wallahi lazim onora bekuf de. Koum bekuf nái ar. Buijjó né? Cúkuriya, assalamu alaikum.